Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Dziś słyszymy to słowo Jezusa o zachowywaniu przykazań. To jest drogą, dowodem prawdziwej miłości, uznaniem, że faktycznie Chrystus i Jego dzieło jest dla nas ważne. Zachowuj Jego przykazania. Wielu z nas buntuje się na Boże przykazania. One są dla nas często wyrzutem wobec życia w grzechu, w bałaganie duchowym, w moralnym pogubieniu. I choć źle się z tym czujemy, to nie chcemy zatwardziale nic zmieniać. Wielkanocne orędzie jest bardzo jasne, podnosi na duchu. Ten stary świat, to życie pełne zła i grzechu, zostało raz na zawsze zamknięte w uzdrawiającej miłości Chrystusa Zmartwychwstałego. On nie zostawia nas sierotami, On jest z nami. Walczy o naszą miłość, walczy o nas, niosąc pokój. On jest miłością, co uzdrawia, co pokazuje, że można naprawdę żyć, cieszyć się życiem, a nie tylko wegetować w egoistycznym skupieniu na samym sobie. Czyż nie z tego zasklepienia, z tej koncentracji na samym sobie rodzą się w nas grzechy i bunty wobec Boga, wobec bliźnich, wobec służby drugiemu? Nasz niedzielny różaniec niech będzie otwarciem się na łaskę z góry. Maryja jest otwarta, nie zamknięta w sobie. Jest radosna byciem dla miłości, służeniem miłości, a którą jest sam Bóg. Prośmy za tych, co żyją w moralnym pogubieniu, w przesadnym lęku o siebie, co nie chcą prostować swoich dróg, co buntują się wobec Bożych przykazań wpisanych w ich sumienia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, na śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.